Naende mosabere egesaku ki'omo ki'omogusii. Toigwanaine abwo? Mosabere egesaku ki'omogusii. Nimaete ng'a naroche abanto mwatarete gochia State House, inche bono nabaroche igoro mwarenge oo? Moisonde. Naye mbaraika, endagera ero mbuya moragere buya, lakini moinyore ng'a naintwe korusia ntobwate omwana oo, omwana oito. Ntoigwanaine abwo? Komokoragera moinyore. Monyorete ng'a ekero moyio arenge oo, riria abaikoi bare isiko bakorigia obopresident, igo baare koirwa State House, lakini buna bakorwa bateba ng'a intwe omonto tobwate omotwe nkiba kibaki. Na babekerwe emete y'esitima ebange ebangire lakini bainyorete ng'a kiba kibaki. Moinyorete ng'a ekero Matiang'i are ofisi, moinyore buya omanyete mokwera. Mwakera Nyasae mbuya mono ase abaseseni. Riria Matiang'i are ofisi, nario tonyorete omochief justice oruete araria? Tokanyora omosolicitor general oruete eward ende araria? Chisukuru chiaito tokanyora chiakure, Nyakemincha riria yare korokwa ng'a esukuru embe pi. Lakini riria Matiang'i buna anyoroseti, Nyakemincha rero teri boronge? Esukuru yaito ya Kebirigo teri boronge? Sironga teri boronge? Ebinto ebi bionsi titoinyora ng'a omonto tobwatiseti ekero arenge obisi nomonto ore okorokwa Fred Okeng'o Matiang'i. Na intwe kotogenda motwa mpaka togenderere komosabera. Morigererie ng'a ekero chikura chiagetwe chia 2022, abachumbe barenge ase orogongo rwa Rift Valley, narenge ore korokwa Mishira, ore koa abanto chiombe, okogorera bake etibi kwabeka nyomba. Lakini ekero chikura chiaigete Ruto atebete ng'a onde bwensi otari nainche ase echama, iga akoenda araria inka. Mishira tairaneti. Keteri korwa iga iga tairaneti. Abana ba Moi bonsi pi. Gwanchera Gideon, omoseneta o Baringo, akagenda inka. Raymond Moi korwa Rongai akagenda araria inka. Igo nainche nkobasaba ng'a omwana oito okorokwa Fred Okengo Matiang'i nomoadventist. Nainwe komore ekambi mwachutania, mwachutania, mwaramobekere amasabo, gose Nyasae natokonye, naintwe togwenere gochia gochia motwa. Mogwanchera nayio?